Phung kaham, norok jotono teisa haino hai lamsok phiro ani kwtal video o. Hwnkhe norok uansuk tongkha na no ready wngjak. Hwnkhe tini ang dati no bachakha, dati mani jotoni last o se do, 5:30 aphuru. Hwnkhe mwnai thanani ba bui jotono bacha baikha, ama song swkang swkang bachai, ang bacha phuru hwnkhe maimu rok munui yakoui awan bo twlangjaknai miya awan rukjakya, abono bo rugui paikha, aphuru se ang bachao. Hwnkhe tabuk hwnkhe waisa bai bachaui nok rok pharwi yakonwi brush rok khai yakonwi tabuk se ready wngwi ang tabuk se video chengwi tongo. Hwnkhe ready wngbai tabuk khe driver bo sokpaikha, gari sokpai tongkha, hwnkhe yang mwnai khe tabuk se mai chabaio, hwnkhe chwng khe mai chaliya, ama bai de chakha saimanya, mwnai no simi da ready khai rohorkha, hwnkhe ayang phai chaphai lainai, hwnkhe eko khunjuri manwi rok swlai baikha, joto ni jani jani manwi swlai na baikha, ani chain khe amano ri rwkha, amani chain hwnkhe ang nakha, ani khunjuni ring nakha, mwnai ni khunjuni top ri rohorkha, hai kheno swlai lai kanlai tonglaimani. Hwnkhe tabuk driver bo sokpaijak hwnkhe ba chwng tabuk nokhor laina se wngwi tongkha dati phat phat ready wngwi. Ego takhon se ready wngya kho mai chai paidrop tabuk no hwnkhe bo dress kanya kho yang mathiya bini dol eko nai tongphaio. Bobo nairwknani bagwi asugwi tongphaijak. Ko phai sokpaijak dada. 8:15? आराम से चल। Hwnkhe phai sokpaijak bo, hwnkhe eko bono awang bwthai thaisa charwi tono. Bo bo phungni mai chaya phaimani ba aswk phungo. Hwnkhe eko yang boni packing rok complete jotono. Obo khe tamsa? Awang. Awang bwthai, hwnkhe obo khe? Mai. Hwnkhe obo twlang liya do bo? Obo twlang ya da? Hwnkhe tabuk nokhornani simi no ready. Ready wngkhe ang khe ageno nokhor paikha, mai bo chaliya hwnkhe ba ani khe samung se pai thangjaokha. Hwnkhe tini no ang puila first bachao para phaimani. Hwnkhe borok khe eko aste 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 pailainai ready wngwi tonglaio. Hwnkhe ang khe dati nokhorkha. Tamo bagwi hwnkhe lerwi tongkha. Lerwi to tongya kho, mane 8:15 ni bwla tak bajiwi tongo. 6:20. Hwnkhe aste aste thanglainai hinwi nai. Bobo driver dada bo tamo hinai awang chai tongo, hwnkhe da kuai rok akorok chai tongo, hwnkhe aram se thangmano, hwnkhe lama sini yango se hamya, aboni bagwi se kisa lernai sini oro lama hamya ni bagwi, hwnkhe bo mang manjago sini oro auto hwnkhe tamo bagwi hwnkhe mwnai song thangphuru phaiphuru tai kun somoi babu thangphuru phaiphuru bo hai, bo mamung no manjago prai no. Hwnkhe bo thangmaya phuru rogo hwnkhe oino rok ma sao ta, hwnkhe agi kaka sini para ni kaka auto chaloknai bo bai thangmani no, hwnkhe bo thangmaya rok mang besir bak hwnkhe bono mang sajago ta tabuk khai. Hai kheno ma tonglaijao, thanglaio puru puru, phailaio puru puru, bodol bodol, hai kheno thik moto nogo kaham khe tongsuknai kebo kwrwi. Thanglai rup rup, phailai rup rup, dobon dobon, atwi kheno ma tonglaijao. Hwnkhe tini hwnkhe bini first train journey khainai bo tini. Bo ekbar phano train bai thangya kho. Hwnkhe duibar thangkha bus bai. Hwnkhe duibar phaikha thangkha ya, thang waisa phano bo bus bai thangya kho, phaiphuru simi duibar phaikha. Actually bo gari kaimaya do, hwnkhe hai phano nogo phainani muchungmani bai dol rok phainani hinwi saka hwnkhe no phaipaio bo. Hwnkhe flight bai mang thango, hwnkhe tini first time bo train bai thangwi tongo. Oko nokhorkha yango bag kari tubukha driver. Tamo awang da sok nang? Nokhor ba sidi ba? Phailaiya khuda? Tamo lelai tongkha swk. Phade yang thangkha. Aswk phungo phano se, aswk kolomwi tongo tungphlamani, mar ekdom. Emni sal thanda tak phungo ba. Oh, naigina. Oh. Oh, o khum de. O motom suku mar khaino. Wngkha obo o khum belai khe motom jak hwn. Tam bor thanai sa nang tiffin rok twiye. Khajo khosa u ko. Oh mayo. Ba, nwng da aswk chikon tete khai thaichuk rok khosano swrang tongkha. Nini ama khe? Iko barni kholoi rwkha piya no. Bobo kanwi ya khai khunju. Bisingo habwi. O phailai khe yango. Nwng kanya da? Ha? Nwng kanya da barsa kanwi nya di? Barsa kanwi nya di? Tam boro? Ham thani. Boso kinara asu na bu. Thangba kya do? Tata bai. Ai sing thangka do. Nasingwi tong di. Sing phai nasingwi tong di. Tata. Kum bahai moto mani. Bisingo habwini kholoi rwpi. Yang bisingo ngai de. Gate bisingo. Oro gate bwskang phai mansi sedam bahai jip jip mani rok tang khum hwnwi swngmani. Mali ma da tam jan hin sao. Mali. Mali bu. Khumali. Chini o lama hamya o mamang se late wngwi thango. Ang lama kaham o sogwi kha hwnkhe dati no thangwi mano. Serai serai phungni sakung ba. Rang rok checking khaidi rogo. Yang malta sujak de. Chini o lama ni taisa haino hai baje chobai jok kha bo. Taklai no swnamjak no hinwi sao. Iko dada sao ta. Borok bese sai mano hwnkhe ba. Naidi aswk toreng toreng bahari tongo. Camera bo se bwswk bahari tong. Ang lori o hwnkhe ba camera bo lori o ta. Hwnkhe iko dili dili o gari bo bathakjak twi lujaknai bo. Hwnkhe belai over twi rwkha hwnkhe bo harbek se wngwi thango. Taklai ni simi hwnkhe lama kaham wng sinai saimanya bwsa jora tei kubui abo haiphano sao hwnkhe ba. Actually pura puila o khwnajak o lamani budget sokaijak hinwi hwnkhe budget kom hinwi nai teisa wngkha rikha bo hwnkhe abo pore teisa sokai bijao kha bo tabuk hwnkhe taklai ni simi no chengjaknai hinwi sao o lama. Aswk din nokhormani iko, tabuk se nokhordi si. Datin sogwi sinai lama kaham malai khe iko. Oboni sin lama kaham iko. Block chop ni sokpai kha, ekdom gari khali ko, Agartala gari rok kaisa phano se kwrwi ko. Tini actually Jirania bazar, bazar bo bar tini Thursday. Phung aswk phung ba lama pura ekdom gari ekdom poriskar srai srai aram nangsukha ekdom pura gari jam kwrwi ma cholimani bagwi. Bypass ni thalai sinai chwng yang twi hwnkhe shortcut wngkha. Mathabari bwskang twi thanglainai. O time o hwnkhe kusu se borok bangwi thangkha, amar tei kheno gari rok bangkha ta. Tei a kotorma kotorma. Saka chwng thangphuru yang twi thangman na. Yang twi thang ta. Sogwi na se kasui tongkha. Rasta bai khe ai mano jaga ni kung maya. Ko sogwi khe. Oh, kaya yang si pipi na sa. Dai, obo station kotor se khe. Ini mani rok sogwi bai ta. Daba kaisa rw se. Sokpaikha station. Sokpailaikha iko. Khegrwi tini, he? Acha, thik ase. Nini dolok sabo sokpaikha ba? Nwng no puila. Ang bwkhani jonta rap baikha. Tini no puila bo sokpai o station o, tei tini no train bai bo first time thana nai tongo. Nervous wngjagwi tongo bo kisa kisa. Haiphano bini dolok tong bwla. Aswk wngjakya ta. Bwkhani. Tongnai rok jonto rap bai khe mar kheno nini tam tos wngwi tongkha sa. Saka tei kasawi teisa thana nangjago tabuk. Seat naituklai tonglaio chwng tabuk khai, boni dol rok sopailaiya kho. Hwnkhe seat rok naitugwi yang koi. Bono ready khe rwgrana. Boni wngko tam hinai bo bini dol rok bai. Wngko dabba alada, aboni bagwi bo aram nangjakya wngwi tongkha. Hwnkhe eko oro train naima tonglaio chwng, tamni bagwi hwnkhe bini dol khoroknwi rok hwnkhe ek loge kaisa seat o kwlai thangkha borok, hwnkhe S2 dabba o kwlaio, hwnkhe ani bahanajwk hwnkhe S4 dabba o kwlaio, kwcharo ekta dabba gap wngo, hwnkhe bo tamjani hai wngjagwi tongkha saichung achuknani. Hai hwnwi nai borok eko oro ni ek loge khe achuk lai sitwng hwnwi nai borok tinta seat o khoroksa borok alada tongo. Hwnkhe aro jaga o bo Kumarghat jora se thangnai phuru o borok bwrwi no bobo. Hwnkhe hai hwnwi nai borok salai tonglaio ta, kunu wngya bole Kumarghat jora se thangnai hwnkhe borok le Guwahati jora thangnai hwnkhe ba ek loge oro no achuklai thangwi mano, horono bepar mane borok khe thuya hinwi sao, thuya chwng 10ta 11ta rogo no sogwi jaknai hwnkhe ba thuliya hinwi sao ta, ga borok jodi thuna phu hwnkhe bono saka o muthurwi mano hinwi nai eko bini dol ni bini baba song boro achugwi sai tonglaio. Borok tam hai wngjak laio, tam bagwi hinkhe ani bahanajwk tini puila first time train bai, aboni bagwi bo saichung dabba o bo saichung bo kwlai ri rwkha. Hinkhe aboni bagwi bo tamjani hai wngjagwi tongkha, hinkhe kok kwrwi o borok Kumarghat o se nokhanai hwno, hinkhe bo orono bag akorok dawi ek loge khe borokno achuk ri ri rohorkha eko. Kablai tiro borok thalaina muchungjak tiya, koyek din bagwi phailaio. Taisa thangna phuru hwnkhe kabi kabi thanglaio borok. Ang mala kabya. Kap tonglaikha. Oko yang, yang kwnwi, eko yang masa. Bo khoroktam. Tam sani ni yago abo twi botol de. Ani yago abo twi botol de. Chwng tata bye bye. Kaham kwrwng khe thang sogwi bai. Station. Train hinkhe nok gana twi se malwi thangnai, obo se chwng aswk kosto khlaina hachal khe gari reserve rokno harwi ma phailai. Borno rwi kwlang thangkha tabuk chwng kiphilwi tonglai sini gari bathakjak aboni bagwi. Tabuk bajiwi tongo 8ta, hwnkhe 8ta 10 no bong train sarogwi rwjaknai. Taisa nok gana twi malwi thangphinai, bo taisa si nok naisigwi thangphinai. Kuma yakung roi suka. Neti thek guri ma thana hwnkhe ba yakung roi. Ungkor phailai bai kha masa masa toroi toroi khe. Ungkor bo bong train. Mai no ba sip sip oro. Thanglai sinai chwng tabuk hai nogo direct thanglai sinai. Bong train choliya kho, iko borok. Kolom suka mar khaino kabo a twi no bo thangtwi phaitwi haino kabo. Phaiphuru khe warik warik thangphuru khe kabjak mang se. Babu thangphuru ba haino bo nogo tongkha hwnkhe babu thangkha hwnkhe kabo. Borokni train choliya kho, 8ta 10 o cholinani kok, hwnkhe hai phano chwng borokno naisingwi tongmaliya, tamni bagwi hwnkhe chini gari reserve tubui phaijak, aboni bagwi hwnkhe chwng tabuk khe kiphilwi tonglaikha, iko yango bini khoroksa dolni bini ma bo chwng bai baksano phaikha, bobo Mandaio thangnai hino, aboni bagwi chwng bai baksano phaipaikha bobo chini reserve no, hwnkhe chwng tabuk khe thangwi tonglaikha, satung tungmani iko oro sokpaikha, Khairpur bridge o sok tongphaikha tabukno iko. Kiphil phuru hwnkhe omswk gari jam wngliya, hai phano gari kotor kotor rok nokhorkha ta sal mojomo chugui thangkha hwnkhe ba. Rani Bazar CNG gas sokpaijak tabuk hwnkhe chwng oro bachaui ma tongphaikha, tamni bagwi hwnkhe chini gari gas danani hinwi nai side o khe nokhorwi nai satung tungmani, satung tungmani bo ekdom mar hwnkhe tabuk oro line se solaijak. Hwnkhe tabuk chwng oro thaichuk buphang kaisa tongo, thaichuk buphang tola o no bachalai tong tonglaikha, gas dabai khe thangsinai hinwi nai. Tabuk hwnkhe Jirania phai sokpailaikha chwng iko bazar bar ba, tabuk khe mojom sal chugui thangkha ba, bazar bo choli se tongkha, mojom ti sal chukha. Thangphuru hwnkhe khali si kebo kwrwi, tabuk hwnkhe iko gari bo aswk bangkha, borok bo aswk bangkha, pura bazar chengwi rikha ta, hwnkhe iko yang side o hwnkhe chini parani thangmani auto station. Kiphilwi se sokpailaikha chwng. Ayang phaiwi mairok chakha, mairok chawi yakunai rest khaiwi nangkuk songo srapsa aswk tongwikha, hwnkhe aro sani hwnkhe ama tabuk thwi tongo, lengjagwi bokho thwi tongtekha, tai bwsajwk thangmani bo aikhini bwkha hamya wng tong tei khana ta, ayang bo kabwi thang tei rw hwnkhe ba. Omtwi mamang phaina phuru khe phaio, khatung khajak khe thana phuru hwnkhe kabwi kabwi thango. Hwnkhe agi phano bo kisa kapnai jat no, agi babu suti phai phuru bo haino suti pai no kemo thanani hwnkhe no bo kap sinai suru khai sinai abo to tomang chamang no suru khai tongnai bo. Bo kapnai jat kisa kisa hwnkhe no hwnkhe aro bini dol rok bo kaplai tongkha norok thasing nukha na borok no train o tong phuru kaplai tonglaimani borok. Hwnkhe abono ta nogo borok barimani hinkhe to sijakya, abo to sio jotono. Komimani hinkhe sijagwi thango, eko borok masa kwrwini no nokni lar hai wngwi thango. Hwnkhe mane nukthok nukthok tongthok tongthok wng tongo tongmani no, hwnkhe kwrwi no juda wngwi tongo nila nila hai wngwi. Hwnkhe haikhe no ma tonglaio ta tei tamo khaina sa. Hai hinwi no ang khai tini thangliya, waisa bai Maskabra thangsinai hinwi tongo, tamni bagwi hinkhe ama no Maskabra ni rang rok tisa kwlangna nangnai, aboni bagwi hwnkhe bono rang tisa yago kwlang khe ani ang thangsinai abo hai ta. Hai hinwi thangliya ta ang bo tini bo teibo khali wngjakgwno hinkhe bo nok hai. Hai hinwi thangliya, yang khe tungmani tungmani pura tungma to tai tamo sanai, aro bo tungo, oro bo tungo, tak to satung somoi je jaga thani aro tungmanai. Hwnkhe fan bo tamswk bo lem wngkha eko, bwkrang se lekhai manwi tongsio, amswk khe gurima kom wngwi tongkha. Nobar sip sip buphang tola o achugwi tongmani aram nangmani pura ekdom aram nangsukha. Oro se muktwi phaima hai wngwi tongsio ulta nogo tungmani bagwi amswk kai satung bo atka thagwi thango hinkhe ba hwnkhe yang nobar sip sip wngkha markha aram nangsugo. Gamsa kaisa chumui hai berai tongkha ang, berai tongmani no eko oro na gusokni goyam buphang tola o, oro simi no beraijaknai tei kunu jaga kwrwi. Satung satung nangkusu tongo ayang o beraimang no ang nogo phainai je thupaimani omswk khe phone naimang naimang mwktwrwi thangwi paikha. Hwnkhe fan bo tongtwimani ba mwktwrwi thangkha ta. Hwnkhe tabuk se ang thwi tongphuru mwnai ano call khlai se ang sijasio. Bo phone khaio wngkha Bodolpur sogwi kha hinwi nai hwnkhe aro train bathagwi tongphu hwnkhe oro Mungia kami o bathakha pho crossing rok tongkha na aboni bagwi Mungia kami bathakha hwnkhe Bodolpur sogwi kha hinwi nai. Phone khai rwo bo hwnkhe ba tabuk se ang sichaui bachaui yakunai tabuk se ang twi tukunai. Ang twi se tukuya kho. Phungo ba ang kwchango hwnwi kwchango bolte somoi ba ang buini last o bachao hwnkhe ba hwnkhe somoi short wngwi thangkha hwnkhe ang tukui malangliya ang tukukha hwnkhe teibo lernai hwnkhe tukuliya mai bo chalangliya phung ayang phai se ang chaphaio hwnkhe ba hwnkhe tabuk se ang twi tukunai. Tungphla suka mar kheno bwsak rok motok hai se ma tongbai sio tamjani bo. Hwnkhe ama hwnkhe ang thuma basa doro bono thangkha Chargoria o tamo khaina thang saimanya hwnkhe bo Chargoria thangmani hwnwi nya cycle ang ano. Hwnkhe twi tukubai malai phira norok bai. Twi rok tukuya koi kisa santi mankha, omswk khe tungphla mani, hwnkhe nokhla rok pharkapla ang. Twi tukunani swkang wak rok ada riwi nokhla rok pura paisugwi pharbaikha, hwnkhe ba ekdom kolom sukha, kolom sukha. Hwnkhe tophano bisima saliya tamo bagwi hinkhe o waphra o wa thepajak ang bagwi bacha bacha pharmani bagwi goliya ta aswk bisima rok saliya. Hwnkhe onek rest khaikha tak bajiwi tongo 8:30. Hwnkhe ang mamwi rok songbai amano beng kwmai thangkha hinwi tong tongma se. Iko oro si bo thapa o bini tini bati bokjaknai tongo hinwi nai bati bogwi tongo iko. Hwnkhe tei srapsani pore hwnkhe chwng bini bati rok tikhlai baikha hwnkhe mai rok chalai sinai bo oro phone naitwtwi bati horwi tongo iko ang khe beng kwmai thangkha hinwi tong bono kolomjak hadi korok hairi wngko wngko rok tamo hinai powder rok phuljak. Mai rok chabai laikha chwng tabuk hwnkhe mui hwnkhe alu akrani rwino berma bwtwi songwi chalaikha hwnkhe tei phungni bara rok oba rok bono chalaikha ta hwnkhe mai chai tabuk khoksa chainai bairanda o ama bai achugwi tonglaio bo khe phone nai tongo. Hwnkhe tamo wngkha tini to mwnai thangya de ba phungo, phungni train bai thangkha, hwnkhe obo se borokni train taisa Bodolpur jora thangwi se onek gonta tongwi kha Bodolpur o, hwnkhe o time o hwnkhe to tabuk to 10ta bajiwi tongo, o time o hwnkhe sogwina se tongmani, omo se lama hamya wngwi nai borokni train taisa Agartala back khai phai tongkho tabuk se, hwnkhe abono uanalai tonglaio tamo khainai tamo khaiya, hwnkhe horni aichuk hai rogo se hor dipor rogo se sokphai no train bo taisa Agartala kiphilwi phainani hwnkhe, hwnkhe aboni bagwi uanalaijak tabuk khe jotono. Hwnkhe hai phano phone khai rwkha, wngkha tamo sanai ani pi song tongo aro jaga o ONGC quarter o, hwnkhe abo Badarghat bai gana bwla haini bagwi babu call khai sai rwkha pi songno, piya song thangwi naharnai borokno station jora thangwi. Hwnkhe actually borokni bai hachaliya 10-15 minute ni lama po hwnkhe haiphano gari rok to man glak kha, himwi rok no sogwi o hwno hwnkhe ba borok no jekunu time o sogwi kha hwnkhe pisongni aro bathagwi di hinwi sahorwi to rwkha. Hwnkhe abo se koita rogo jani sokpaino saimanya kho hwnkhe bo taisa train bai de kiphiljaknai tamo bai taisa kiphilna nangno. Saimanlaiya kho abono, hwnkhe obono ta uanalaijak tabuk. Lama swnamwi tongphu lama hamya, kunu mote kaisa train par wngwi thang dorop po, borokni swkang doropni train. Hwnkhe borokni obo hwnkhe kwchai torwkha po lama hamyani bagwi risk nai thangliya hinta, hwnkhe borokni train tabuk atkijak, taisa Agartala kiphilwi ma tongkha bo tabuk. Hwnkhe tinini ani o video orono ang narwk sinai. Hwnkhe thwi to mwktwrwi thanglai glak uanalaiwi, hwnkhe tei tamo sanai ang bo taise mwktwrwi to thanglak kha, ang tangwi hwnkhe diporo bo thujak ang mwnaino tuni yakwi kiphilwi phaiwi nai diporo thujak bwla haini bagwi aswk mwktwrwi bo doi phai glak kha, hwnkhe taisa tungmani bagwi. Hwnkhe o video no oro narwk sinai ang kwtal video tubui hani khwna malailai phirano norok bai hor kaham jotono no.